Loite ho, jingkah pha, hin bol soh kei kit uving kating tua che. Ka kithaina ho, ka neo lai a ka thilphu ho. Hin vetsah uving kating che hin. Narel hi, ha ga lheh a jeng in pum 20 lang bei a vang hi. Hung ga di da hin. Ijat jat ga tam chu ga vetsah uving kate. Kikhai boh mong mong jeng a. Hoi mong mong jeng ka narel phung hi. Tua hi, hung neh phat jep lou lai hi a. Hung neh phat teng le, koi koi ka pe da ham. Tu in vang, kisei doh lai in te ka pe de ho hi. Hoi si chu number 1 ga koi ing kating. Adang ho vang chu, kisei doh ta pon te ka thil ho. Dang ho, ka tamu lei ho. Thong ga vetsah sah uving kating. Thil hi. Kiha bol tho vin pipi in vel ho ang hi. Thil neo neo in cho hi. Mo phung ho. Cho hi in, chu bana. Thingthak jong hi tia tam thim tahpi hi ka bol ji uvin kei ho hin. Hiam te a koi tabang thingthak dei nom jong leu. Nei hin contact thei u hi in. Home delivery chan gei a hi a bol ji ahi in ka nao hin. Thingthak dei ho jouse in jong. Anytime iti phat hi jong le. Nei hin call thei u hi kei. Aban. Ga vetsah sah uving kating. Abon chu kei a vang hi khan vetsah thei lou diu ha tuin ka hi che. In mai a tamul them ta khat ga kiphut. In mai a boi ha che pa. Farm lang tah tah a pa vang chu ti le kivetsah lou di ha ka YouTube masa dang ho nang koi tan cho pa chu. Ka in compound ga vetsah uving kate cho hi. In mai bou in. In tom lang pa jong lha lei lang pa ho. Che man lou di hi tai.